Era un día gris en la ciudad costera de Marisol, donde el cielo lloraba gotas de lluvia como si el mundo entero estuviera inspirado en una balada melancólica. Caminaba por la playa, con mi sombrero de paja y un paraguas que me había acompañado a través de 1000 tormentas. Fue entonces cuando la vi menor que Breaktime iguala, 600 milisegundos, mayor que una sirena de cabellos dorados, sentada en una roca, cantando una melodía tan dulce que las olas parecían danzar al ritmo de su voz. Sin pensarlo, me acerqué y, tras una breve conversación, decidí prestarle mi paraguas, aquel viejo compañero que había sobrevivido a tantas tempestades. Tómalo, pero prométeme que no lo perderás, le dije con una sonrisa. Ella, con una mirada traviesa, aceptó el reto y, con un guiño, desapareció entre las olas, dejando una estela de burbujas brillantes. A partir de ese día, mi vida se transformó en un torbellino de risas y sorpresas. La sirena, a quien llamé Marisol, comenzó a seguirme a todas partes. En cada rincón de la ciudad, ella aparecía, susurrando secretos del océano y burlándose de mis intentos de mantenerme seco. Pronto, la gente empezó a murmurar sobre el extraño dúo menor que Breaktime iguala, 600 milisegundos, mayor que el chico de la playa y la sirena que no sabía nadar en la tierra. Pero lo que comenzó como una simple amistad se tornó en algo más. Entre risas y bromas, el aire se cargó de una chispa inesperada. Y así, un paraguas prestado se convirtió en el vínculo que unía dos mundos, y en el corazón de una historia que apenas comenzaba. Un día lluvioso y un encuentro inesperado era un día lluvioso en la pequeña ciudad de Marisole, donde los paraguas de colores brillantes se alzaban como flores en un jardín empapado. Mientras caminaba bajo la torrencial lluvia, me sentí un poco perdido, atrapado entre el aroma fresco de la tierra mojada y el murmullo de las gotas que caían, creando una melodía casi hipnótica. Justo en ese instante, vi a una figura inusual menor que Breaktime iguala, 600 milisegundos, mayor que una hermosa sirena, con escamas que reflejaban los destellos del agua, luchando por mantenerse seca en un rincón de la plaza. Sin pensarlo, me acerqué a ella. Su mirada, una mezcla de sorpresa y gratitud, me hizo sonreír. ¿Te gustaría refugiarte bajo mi paraguas?, le ofrecí, sintiéndome como un caballero en un cuento de hadas. Ella aceptó con una risa musical que resonó en mis oídos, y al instante, una chispa mágica pareció iluminar el aire entre nosotros. Mientras compartíamos el paraguas, noté que su piel brillaba de una manera casi etérea, y por un momento, olvidé la lluvia y todo lo demás. Hablamos de mundos diferentes menor que Breaktime iguala, 600 milisegundos, mayor que yo, un simple mortal enamorado de la lluvia, y ella, una criatura del océano con historias de sirenas y tesoros escondidos. Después de un rato, la lluvia empezó a cesar, pero antes de que nos separáramos, le dejé mi paraguas como un gesto decidido. Promete que lo cuidarás, le sonreí, sin imaginar que eso sería el inicio de una mágica aventura. A partir de ese día, la sirena, a quien llamé Coral, comenzó a seguirme a todas partes. La gente me miraba con extrañeza al verme hablar con una figura tan encantadora que parecía haber salido de un cuento de hadas. A veces, le lanzaba miradas furtivas, y ella respondía con una sonrisa pícara, lo que hacía que mi corazón latiera más rápido. Un día, mientras buscábamos un lugar para refugiarnos de otra lluvia repentina, Coral se volvió hacia mí con una expresión traviesa. ¿Sabías que los besos de sirena tienen el poder de cambiar el clima?, dijo, sus ojos brillando con picardía. Me reí, pensando que era una broma, hasta que ella se inclinó hacia mí, y nuestros labios se encontraron en un beso suave y mágico. En ese instante, la lluvia se detuvo, y el sol comenzó a brillar con una intensidad asombrosa. Desde entonces, supe que había prestado mi paraguas a una sirena, pero lo que nunca imaginé era que también le había prestado mi corazón. Así, en un día lluvioso, un encuentro inesperado se convirtió en la historia más maravillosa de mi vida. En la vibrante ciudad de Marisole, donde las lluvias a menudo pintan el cielo de gris, un paraguas viejo se convirtió en el portal hacia un amor inesperado. Desde el momento en que le ofrecí refugio a Coral, la sirena de ojos como el océano, nuestra conexión fue instantánea y mágica. A medida que caminábamos juntos por las calles empapadas, descubrimos que las diferencias entre nuestros mundos eran solo matices en un lienzo de posibilidades. Cada día se convertía en una nueva aventura, con Coral haciendo que hasta los días más grises brillaran con su risa burbujeante. La revelación de su poder para cambiar el clima con un beso fue un giro que nunca imaginé. Así, un día, bajo un cielo enrojecido por el ocaso, nuestros labios se encontraron, y la lluvia cesó como si el universo celebrara nuestro amor naciente. En ese instante, supe que el paraguas, símbolo de nuestra unión, había tejido un vínculo irrompible entre el mundo humano y el reino del mar. Juntos, nos lanzamos a un futuro lleno de risas, amor y la promesa de 1000 aventuras más,
donde cada día sería una nueva oportunidad para descubrir la magia que reside en la vida y en el amor. La sirena y su sonrisa deslumbrante. Era un día lluvioso en la pequeña ciudad de Marisole, donde los paraguas de colores brillantes se alzaban como flores en un jardín empapado. Mientras caminaba bajo la torrencial lluvia, me sentí un poco desanimado. Pero todo cambió cuando, al dar un giro en la esquina de la plaza, me encontré con una escena que parecía sacada de un sueño. Allí, en un pequeño charco, una figura etérea emergía del agua, su cabello largo y brillante se deslizaba como algas marinas en la corriente. Era una sirena, y su risa resonaba como campanas en la distancia. «Hola, tu paraguas es tan bonito», exclamó, su voz melodiosa resonando en mis oídos. La miré, perplejo, mientras ella sonreía, mostrando unos dientes tan blancos como las perlas del fondo del mar. Sin pensar, le ofrecí mi paraguas, el cual, a pesar de ser un poco pequeño, parecía un palacio de colores en medio de la tormenta. Ella lo tomó con gracia, y en ese instante, el mundo se iluminó con su presencia. «¿Por qué estás aquí, en este día tan lluvioso?», le pregunté, mientras la brisa de la tormenta jugaba con su cabello. «Oh, es que me encanta la lluvia, es como el océano que me llama», respondió, dando un giro en el agua, como si danzara con las gotas. Me di cuenta de que sus ojos brillaban con un fulgor que rivalizaba con los destellos del sol. «Soy Marina, la sirena de la fuente encantada», añadió, guiñándome un ojo. Desde ese momento, algo inusual comenzó a suceder. Marina, encantada por la aventura del paraguas, decidió que era el momento perfecto para seguirme. «No puedo dejarte solo bajo la lluvia. Prometiste protegerme», dijo, tomando mi brazo mientras nos refugiábamos bajo mi paraguas. Aunque al principio me sorprendió su determinación, pronto me di cuenta de que su compañía era como un soplo de aire fresco en medio de la tormenta. Mientras caminábamos por las calles de Marisole, la gente nos miraba con curiosidad y asombro. «¿Es una sirena?», susurraban entre risas. A medida que pasaban los minutos, la lluvia se convirtió en un telón de fondo mágico para nuestra conversación. Marina compartía historias de las maravillas del océano, de las sirenas que podían cantar hasta hacer llorar a las estrellas, y de las criaturas extraordinarias que habitaban en las profundidades. Cada palabra suya era un hechizo, y casi podía sentir el agua salada en el aire. Un día, mientras paseábamos, decidimos entrar a una pequeña cafetería. «¿Te imaginas un café de algas?», bromeó Marina, haciendo que me riera a carcajadas. «No, pero estoy seguro de que tú harías que supiera bien», respondí, sintiendo que una chispa de algo más profundo comenzaba a crecer entre nosotros. Sin embargo, la realidad de su naturaleza mágica me asaltó. ¿Podría una sirena realmente vivir en mi mundo? Mientras saboreábamos nuestros cafés, su mirada se volvió seria. «A veces, los encantamientos tienen un precio», dijo con un susurro. «Si me quedo aquí, podría perder mi hogar en el océano». Un nudo se formó en mi estómago. La idea de perderla me llenaba de una tristeza que no sabía cómo manejar. «Pero hay otras formas de vivir», le respondí, sintiendo que el amor que comenzaba a florecer entre nosotros merecía un intento. «Tal vez podamos encontrar un camino que nos una, sin que tengas que renunciar a tu hogar». Sus ojos se iluminaron como estrellas, y su sonrisa deslumbrante me prometió que este era solo el comienzo de nuestra aventura. En la ciudad de Marisole, donde el sol y la lluvia danzan en un eterno juego, el joven se encontró atrapado entre dos mundos. Coral, la sirena de risas melodiosas y escamas brillantes, había transformado sus días grises en un arco iris de aventuras. Con cada paso bajo la lluvia, el eco de sus risas resonaba, y el viejo paraguas se convertía en el puente que unía sus corazones. Un día, mientras exploraban un mercado lleno de colores, Coral se detuvo frente a un puesto de dulces. Con un guiño travieso, tomó un caramelo de algas y, al degustarlo, su rostro se iluminó como el mar en un día soleado. «¿Sabías que este dulce puede hacer que el amor florezca?», preguntó, riendo. Sin pensarlo, el chico se inclinó y la besó. En ese instante, las nubes se despejaron y el sol brilló intensamente, como si el universo celebrara su conexión. Juntos, decidieron que no había necesidad de elegir entre el océano y la tierra, porque su amor era un océano propio, lleno de sorpresas y risas. A partir de entonces, cada día lluvioso se convirtió en una fiesta bajo un paraguas mágico, donde los sueños y la realidad se entrelazaban en un encantador vals. Un acto de bondad. La sirena y su sonrisa deslumbrante. Era un día lluvioso en la pequeña ciudad de Marisole, donde los paraguas de colores brillantes se alzaban como flores en un jardín empapado. Mientras caminaba bajo la torrencial lluvia, me sentí un poco triste, atrapado bajo la monotonía de mi rutina diaria. Pero entonces, la vi. Ella estaba allí, sentada en el borde del muelle, con su cabello mojado brillando como hilos de plata y una cola iridiscente que danzaba al ritmo de las olas. La sirena, con sus ojos azules como el océano, me miró con curiosidad,
como si mi presencia fuera un enigma por resolver. Sin embargo, el aguacero no le hacía la vida más fácil. Su rostro mostraba una mezcla de frustración y encanto, y en un impulso irrefrenable, decidí que era mi deber ayudarla. «Oye», grité, mientras me acercaba con mi paraguas, «¿te gustaría un poco de cobertura?» Ella sonrió, una sonrisa que iluminó el gris del día, y me hizo un gesto de agradecimiento. «Oh, qué amable de tu parte. Nunca pensé que un humano se preocuparía por una sirena en un día como este». Con un movimiento ágil, le ofrecí mi paraguas. Era un paraguas rojo, uno que había tenido desde que era un niño, con una pequeña mancha de tinta que le daba carácter. La sirena lo tomó con gracia, y en ese mismo instante, sentí que algo mágico se interponía entre nosotros. Mientras ella se protegía de la lluvia, no pude evitar quedarme embobado por su belleza. «Gracias, humano. Me llamo Sirena, y creo que tengo que devolverte el paraguas», dijo, inclinando la cabeza con un guiño travieso. «Pero, ¿qué tal si, en lugar de eso, me acompañas un rato? Esta lluvia no es tan mala si tienes alguien con quien compartirla». Y así, fue como comenzó nuestra peculiar amistad. Desde ese día, la sirena no solo me siguió por las calles de Marisole, sino que se convirtió en una sombra brillante a mi lado. La gente me miraba con sorpresa, preguntándose por qué un joven caminaba con una sirena en una ciudad donde la magia parecía ser solo un susurro en el viento. Y aunque a veces me sentía un poco avergonzado, la alegría que ella traía a mi vida era innegable. Cada vez que la lluvia caía, ella se acercaba a mí, su cola chispeando con cada paso. Y a medida que los días se convertían en semanas, lo que había comenzado como un simple préstamo de paraguas se transformó en algo más profundo. La sirena se reía de mis chistes torpes, y yo, a cambio, me encontraba perdiéndome en la profundidad de sus historias sobre el océano. Un día, mientras estábamos sentados en una cafetería, con el aroma a café llenando el aire, ella me miró con una intensidad que me hizo sentir como si el mundo se detuviera. «¿Sabes? Este paraguas ya no es solo tuyo. Se ha convertido en un símbolo de nuestra conexión». Mis mejillas se sonrojaron. «¿Un símbolo? ¿De qué exactamente?», pregunté, tratando de sonar despreocupado, aunque en el fondo, mi corazón latía desbocado. «De que a veces, las mejores cosas en la vida surgen de los momentos más inesperados», respondió, sonriendo de nuevo. «Y también, de que un simple acto de bondad puede llevarte a aventuras que nunca imaginaste». En ese instante, comprendí que había algo más que una amistad entre nosotros. Era un romance en ciernes, un hechizo que nos unía de una manera que desafiaba la lógica. Así, con el paraguas rojo como nuestro vínculo, comenzamos una danza mágica entre la tierra y el mar, donde las risas y los sueños se entrelazaban, y la lluvia se convertía en música que solo nosotros podíamos escuchar. «¿Qué más podría haber en nuestro camino?», me pregunté, mientras la sirena se reía, y el mundo a nuestro alrededor comenzaba a brillar con nuevas posibilidades. Bajo la suave lluvia de Marisole, el joven y Coral se encontraron en un mundo donde las gotas de agua danzaban como sirenas en el aire. Con cada rayo de sol que se asomaba entre las nubes, el amor entre ellos florecía, iluminando incluso los días más grises. El viejo paraguas, que había sido un simple refugio, se transformó en un portal mágico, uniendo sus dos mundos en un abrazo colorido. Un día, mientras el viento susurraba secretos del océano, Coral, con una sonrisa traviesa, decidió que era hora de un pequeño juego. Al darle un beso a su amado, el cielo estalló en risas de arcoíris, y la lluvia se convirtió en un festival de luces brillantes. «¿Ves?», le dijo, guiñando un ojo. «El amor puede cambiar el clima, literalmente». Así, decidieron no solo coexistir, sino también celebrar sus diferencias. Marisole se convirtió en su escenario, donde cada día era una nueva aventura, una danza entre la tierra y el mar, bajo su paraguas encantado. Juntos, transformaron las tormentas en melodías y los días soleados en recuerdos eternos, creando un cuento que solo ellos podían escribir. Situaciones cómicas era un día lluvioso en la pequeña ciudad de Marisole, donde los paraguas de colores brillantes se alzaban como flores en un jardín empapado. Mientras caminaba bajo la lluvia, mis pensamientos vagaban entre las nubes grises, hasta que un destello de luz me sacó de mi ensueño. Allí, en una esquina de la plaza, vi a una joven con cabello ondulado que brillaba como la espuma del mar. Su mirada, profunda y curiosa, me atrapó al instante. Decidí acercarme, y mientras me acercaba, noté que llevaba un vestido hecho de escamas que reflejaban los colores del arco iris. Pero, para mi sorpresa, la lluvia hizo que resbalara, y en un intento de no caer, extendí mi paraguas hacia ella. «Toma, no quiero que te mojes», le dije, sin pensar que estaba ofreciendo mi único abrigo contra el aguacero. Ella sonrió, y su risa resonó como el sonido de las olas rompiendo en la orilla. «Gracias, pero, ¿te importa si lo uso solo un momento?». En ese instante, supe que había caído en un encantamiento,
no solo por su belleza, sino también por la forma en que ella parecía brillar incluso bajo la lluvia. A partir de ese día, la sirena que había rescatado de la lluvia decidió que debía seguirme a todas partes. A pesar de que no podía caminar sobre la tierra como yo, se las arreglaba para deslizarse detrás de mí, en una especie de danza mágica que atraía las miradas de todos en la ciudad. La sirena que me sigue, solían murmurar los vecinos con una mezcla de asombro y diversión. Las situaciones cómicas comenzaron a acumularse. Un día, mientras intentábamos entrar a una cafetería, ella se quedó atrapada en la puerta, su cola escamosa de color verde esmeralda atascada. ¡Ayuda!, gritó, mientras los clientes se reían. Intenté sacarla, pero solo logré crear un espectáculo hilarante, con la sirena retorciéndose y yo empujando con todas mis fuerzas. Finalmente, un anciano amable se acercó y, con una sonrisa, dijo: menor que break time igual a 600 milisegundos, mayor que, quizás un poco de aceite te ayudaría, joven, mientras se reía de la situación. Otro día, decidimos ir al mercado. La sirena, al ver los peces frescos, no pudo resistir la tentación y comenzó a hablar con ellos como si fueran sus viejos amigos. Hola, amigos, ¿cómo están en esta fría mañana? La gente nos miraba con incredulidad, y yo, sonrojado, trataba de explicar que era solo un acto de amabilidad. Pero, ¿quién podía entender que mi paraguas había traído a una sirena a mi vida? Sin embargo, lo que comenzó como una serie de cómicas peripecias comenzó a convertirse en algo más profundo. La cercanía con la sirena me hizo sentir una conexión que no había experimentado antes. Sus historias sobre el océano y sus sueños de explorar el mundo humano me hicieron darme cuenta de que había algo más que solo un encantamiento en nuestra relación. Un día, mientras contemplábamos el horizonte desde un acantilado, nuestras manos se entrelazaron, y el aire se llenó de una tensión romántica que solo se puede describir como pura magia. En ese momento, supe que mi vida había cambiado para siempre. La sirena que me seguía no solo era una broma cómica en mi rutina diaria, era el principio de una historia de amor que desafiaba las fronteras entre el mar y la tierra. Bajo el cielo gris de Marisole, el chico y Coral, la sirena de risa contagiosa, habían creado un rincón mágico donde la lluvia se convertía en melodía. Cada gota que caía era un compás de su danza, y cada rayo de sol que aparecía era un guiño del destino. Se aventuraban juntos, desafiando las convenciones de sus mundos, mientras el paraguas se convertía en su refugio encantado. Un día, mientras paseaban por un mercado bullicioso, Coral, con su cabello brillando como escamas bajo la luz, decidió hacer una broma. ¿Sabías que los humanos tienen miedo a los pulpos?, dijo, mientras un pulpo de juguete se deslizaba por su mano. El chico soltó una risa. ¿Y tú temes a los paraguas? A lo que ella respondió: solo si están vacíos de amor. En ese instante, él se acercó y la besó suavemente. La lluvia cesó, y en su lugar, un arco iris se dibujó en el horizonte. Así, entre risas y secretos, decidieron que no había que elegir entre el mar y la tierra. Construirían su propio océano de aventuras, donde el amor flotaría sin límites, siempre bajo su paraguas mágico. Descubriendo el mundo de la sirena mientras la lluvia caía sin parar, decidí refugiarme bajo el alero de una cafetería. Con una taza de chocolate caliente en la mano, observaba el ir y venir de la gente que se apresuraba a encontrar refugio. Fue entonces cuando la vi menor que break time igual a 600 milisegundos, mayor que una figura encantadora, con cabellos azulados que brillaban incluso bajo el gris del cielo, emergiendo del agua de la fuente del parque. Era una sirena. No pude evitar sonreír al ver cómo el agua deslizaba por su piel, creando un halo mágico a su alrededor. Intrigado, me acerqué a ella, y en un impulso casi irrefrenable, le ofrecí mi paraguas. Ella, sorprendida por el gesto, aceptó con una risa melodiosa que resonó en el aire como un canto de sirena en el océano. Gracias, no esperaba encontrar un caballero en un día tan lluvioso, dijo, mientras se acomodaba bajo el paraguas que ahora compartíamos. Desde aquel instante, algo en su mirada me atrapó, y no pude evitar sentir que había entrado en un mundo mágico donde la realidad se desdibujaba. A partir de ese día, la sirena, a quien decidí llamar Marina, me siguió a todas partes, como una sombra juguetona. La gente me miraba con curiosidad, mientras ella se asomaba detrás de mí, a veces haciéndose invisible, otras, simplemente sonriendo con sus ojos brillantes. Las situaciones cómicas eran inevitables menor que break time igual a 600 milisegundos, mayor que en el supermercado. Ella intentó nadar en una charola de frutas, y en la biblioteca, sus susurros atraían la atención de todos, como si estuviera contando secretos del fondo del mar. Pero había un giro inesperado en nuestra historia. Con cada risa compartida, mi corazón latía más rápido, y me di cuenta de que mis sentimientos por Marina habían crecido. Una tarde, mientras compartíamos un helado en el parque, nuestras manos se rozaron y, en un instante, el mundo a nuestro alrededor desapareció.
La lluvia había cesado, y el sol comenzaba a asomarse, tiñendo el cielo de colores dorados. ¿Crees que un humano y una sirena pueden estar juntos? Preguntó ella, su voz temblorosa, como el agua que juega en la orilla. Si el amor es un océano profundo, creo que podemos nadar en él, le respondí, sintiendo que el destino nos había unido de una forma extraordinaria. Así, entre risas y miradas cómplices, comenzamos a explorar no solo la ciudad, sino también un amor inesperado que desafiaba las leyes del mundo. En la ciudad de Marisole, donde las lluvias traían consigo un aire de misterio, el joven se encontró irremediablemente atrapado en la encantadora sonrisa de Coral, la sirena que había transformado su mundo. Cada día, bajo la protección de su viejo paraguas, danzaban entre charcos y risas, creando un arco iris de memorias. Pero un día, mientras las nubes se reunían como un consejo de ancianos, Coral le reveló su poder. Con un suave beso, el cielo se despejó, dejando caer rayos de sol que iluminaban sus corazones. Sin embargo, la sombra de su hogar en el océano acechaba. Coral sabía que permanecer con él significaba sacrificar su hogar, y el chico, con el alma desgarrada, le ofreció su amor como ancla. Nuestras dos orillas pueden encontrarse, susurró, mientras una chispa mágica danzaba entre ellos. Decidieron que el amor era más fuerte que cualquier tormenta. Así, cada lluvia se convirtió en un festival de risas, donde el paraguas se convirtió en un portal entre sus mundos, y juntos, tejieron un cuento de amor que resonaría en las profundidades del mar y en cada rincón de Marisole. Un secreto oculto en las profundidades mientras disfrutaba de mi chocolate caliente, el sonido de la lluvia resonaba como una melodía suave, casi mágica. Fue entonces cuando la vi menor que Break Time iguala, 600 milisegundos, mayor que una figura etérea que emergía entre las sombras del agua que corría por la calle, con una melena de algas brillantes y ojos que destellaban como el océano bajo el sol. Era una sirena, y aunque mi mente se resistía a aceptar lo que mis ojos veían, no había duda de que ese ser fantástico era real. La sirena, con un aire travieso, se acercó a mí, sacudiendo su cola iridiscente que dejaba un rastro de gotas que chisporroteaban como diamantes. «Hola», dijo con una voz melodiosa, «he estado observándote desde el agua. Tu paraguas es el más bonito que he visto jamás. ¿Te gustaría prestármelo? Comillas. Sin pensarlo dos veces, se lo ofrecí. No podía resistirme a su encanto, su risa resonaba como campanillas, y en ese instante, sentí una conexión inexplicable. Claro, pero ten cuidado. No quiero que se lo lleve el viento, le advertí con una sonrisa. Ella asintió, y en un giro de su cola, desapareció en la lluvia. A la mañana siguiente, mientras intentaba salir de casa, noté que algo brillaba en el umbral de mi puerta. Era la sirena, sosteniendo mi paraguas con una mano y un pequeño pez dorado en la otra. Te sigo, dijo, y su sonrisa era tan deslumbrante que casi me olvidé de cómo respirar. He decidido que quiero ver el mundo contigo. Imaginé a la gente mirándonos, un humano y una sirena, paseando por la ciudad. Así que, ¿vas a seguirme a todas partes? Le pregunté, tratando de contener la risa. Sí, respondió, pero solo si prometes enseñarme a disfrutar de las cosas de la tierra. Así comenzó nuestra aventura. Caminamos por calles adoquinadas, exploramos parques, y hasta intentamos ir a un cine, donde la sirena se asustó con una película de terror. ¿Por qué los humanos se asustan así? No hay monstruos en el océano, exclamó, y me reí tanto que casi derramé mi refresco. Cada día, su magia iluminaba mi vida, y no solo por su naturaleza mítica. Ella tenía un don especial para encontrar el lado divertido de cualquier situación. Un día, mientras intentábamos comer helado, se le cayó todo sobre su cola. «Esto es un desastre delicioso», gritó entre risas, y yo no pude evitar unirme a su jolgorio. Sin embargo, con el tiempo, me di cuenta de que mis sentimientos por ella iban más allá de la diversión y la risa. Había una chispa, una conexión que no podía ignorar. La miraba mientras se reía, y en esos momentos, mi corazón latía desbocado. Pero, ¿podría una sirena enamorarse de un humano? Esa pregunta me atormentaba. Una tarde, mientras caminábamos por la playa, la miré a los ojos y le dije menor que Break Time igual a 600 milisegundos, mayor que, hay algo que necesito decirte. Ella me miró con curiosidad, y en ese instante, supe que debía ser valiente. Creo que me estoy enamorando de ti. Su rostro se iluminó, y con un guiño travieso, respondió menor que Break Time igual a 600 milisegundos, mayor que, eso es bueno, porque yo ya estoy atrapada en tu red de amor. Así, bajo el cielo despejado, con el sonido de las olas de fondo, supe que había descubierto un secreto oculto en las profundidades del corazón menor que Break Time igual a 600 milisegundos, mayor que el amor puede surgir en los lugares más inesperados, incluso entre una sirena y un humano. Y mientras la lluvia cesaba, supe que, sin importar el tiempo o el lugar,
Ella siempre estaría a mi lado, lista para la próxima aventura. Bajo la lluvia suave de Marisole, donde las gotas danzaban como sirenas en el aire, el joven había encontrado un tesoro inesperado. Coral, con su cabello de algas y ojos que reflejaban los secretos del océano, había entrado en su vida como un destello de luna. Desde aquel momento en que le prestó su paraguas, su existencia se había llenado de risas y cuentos encantados. Un día, mientras paseaban por un mercado vibrante, Coral, con una sonrisa traviesa, le susurró menor que break time igual a 600 milisegundos, mayor que, ¿sabías que un beso de sirena puede cambiar el clima? Comillas. Sin pensarlo, se acercaron y sus labios se encontraron. De repente, el cielo nublado se despejó, y el sol brilló como nunca antes. La magia de su amor no solo iluminó el día, sino también sus corazones. Sin embargo, la sombra de la despedida acechaba. Coral podría perder su hogar por permanecer en el mundo humano, pero juntos decidieron que su amor sería el puente entre dos mundos. Así, con cada rayo de sol y cada gota de lluvia, su historia se tejía en un lienzo de aventuras, donde la realidad y la fantasía se entrelazaban en un abrazo eterno. Amor entre dos mundos. Mientras el agua caía y la figura etérea se acercaba, mis sentidos se agudizaron. Era una sirena, con cabellos que brillaban como el sol reflejado en el mar y ojos que destellaban como las estrellas en una noche despejada. Su voz, cuando habló, era como el susurro de las olas y el canto de los pájaros al amanecer. Gracias por la sombrilla, dijo, sonriendo con una mezcla de timidez y curiosidad. ¿Sombrilla?, murmuré, todavía aturdido por su belleza. Sí, la que me prestaste cuando el aguacero comenzó. No sabía que los humanos eran tan generosos. Y, de repente, supe que había cometido un error menor que break time igual a 600 milisegundos, mayor que le había prestado mi sombrilla, pero, más que eso, había abierto la puerta a un mundo que jamás imaginé que conocería. Desde ese día, la sirena, a quien decidí llamar Marisol, empezó a seguirme a todas partes. Al principio, sus apariciones eran sutiles, como si se escondiera detrás de las palmeras en el parque o entre las sombras de los edificios. Pero pronto se volvió evidente que no podía vivir sin mí, y yo, por supuesto, no podía vivir sin su risa melodiosa que iluminaba incluso mis días más grises. Un día, decidí llevarla a una fiesta en casa de unos amigos. ¿Cómo vas a hacer que no me vean?, preguntó, con un brillo travieso en sus ojos. Quizás una capa de invisibilidad, respondí, riendo. Pero Marisol no necesitaba magia para ser encantadora. Con un par de modificaciones en su vestimenta, logró convertirse en la sensación de la noche. Una blusa de lentejuelas que brillaba como el océano y una falda que fluía como las olas, y allí estaba, brillando más que cualquier estrella. La gente se acercaba a ella, maravillada. ¿De dónde eres?, preguntaban. De un lugar muy especial, respondía con una sonrisa enigmática, mientras yo me retorcía de nervios. Pero pronto, el ambiente se tornó caótico. Una de mis amigas, en un intento por impresionar, arrojó un vaso de agua sobre Marisol. En un instante, su magia salió a la luz. Las gotas de agua se transformaron en burbujas iridiscentes que danzaban alrededor de ella, mientras todos se quedaban boquiabiertos. «¡Es una sirena!», gritó alguien, y el pánico se desató. Pero, en un giro inesperado, Marisol se rió y, con un movimiento de su mano, hizo que las burbujas se convirtieran en pequeñas luces que iluminaban la habitación. «No tengan miedo, soy solo una sirena que ama la fiesta», exclamó, y la tensión se disipó en un instante. Desde entonces, nos convertimos en el alma de cada reunión. La gente nos buscaba, queriendo escuchar nuestras historias y ver la magia de Marisol. Y yo, aunque al principio me sentía como un pez fuera del agua, aprendí a disfrutar de esta vida mágica junto a ella. Juntos, creamos un mundo donde el amor se entrelazaba con la fantasía, y cada día era una nueva aventura en la que los dos mundos se fusionaban, en un baile eterno de risas y sueños. Bajo la suave lluvia que adornaba la ciudad de Marisole, el chico y Coral compartían risas y secretos, uniendo sus mundos en un baile de magia y amor. La sirena, con su cabello resplandeciente y su risa melodiosa, transformaba cada charco en un océano de posibilidades. Un día, mientras exploraban un rincón encantado del parque, Coral, con un guiño travieso, le susurró menor que break time igual a 600 milisegundos, mayor que, ¿sabías que un beso mío puede hacer bailar las estrellas? Intrigado, el chico se acercó y, en un impulso, la besó suavemente. De repente, el cielo se iluminó con constelaciones danzantes, como si el universo celebrara su unión. Sin embargo, una nube de preocupación cruzó su mente menor que break time igual a 600 milisegundos, mayor que, ¿y si decides regresar al mar? Comillas. Coral, con una sonrisa enigmática, tomó su mano y dijo menor que break time igual a
600 milisegundos, mayor que, el amor no conoce límites, ni océanos que separen corazones. Así, entre risas y susurros, se prometieron aventuras infinitas, navegando no solo por las olas del mar, sino también por los caminos del amor, donde cada gota de lluvia sería un recordatorio de su conexión mágica.